Enda terlebih-lebih man bandu kam bere-bere kami. Adi kuidah rebih nendu empetkenndu ngendu rebih ngandung. Tapi adi gundari enggo kuidah agak bekurang. Tapi adi banci min bage min kari seterusna, terlebih-lebih adi daurang, toto-tolah ipempetkenndu, ipebuaindu, sebabna bere-bere kami enda, ia enda berkat ku Dibata dendu. Arah e ngenca kari banci malem pusuhna bas perdalanenna, bage pe kam, bage pe keluarga orang tua si tadingkenna. Nah, terlebih-lebih nendu, adina waktu ia dalanna pagi berkat ku Dibata nendu bere-bere kami. Ula sempat ia ertulih ku belakang. Adi tulihkenna pagi banci lo sahun ia seh ku taneh Dibata. Nah, engkai dahndu bage ningku, adi sungkun kita jelma nggeluh, adi suruh sungkun ia milih, apai kam adin ku das Dibata asa temanndu si tadingkenndu ningen, ai uga pe pilih nang kam, malo ia pagi sahun ku jah. Jadi, i bas e nendu, totolah pebuai. Sabar kam, enggo kin bagenda rencana Tuhan. Oh. Bage pe man kam orang tua silih enda, bere-bere kami enda, sabar kam. Karena adi menurutku pe dendu adina kita orang tua, labo kita merhaten anakta lebe ku ja. Kita min ateta. Tapi adina kehendak Dibata dendu, enggo kin bage marenda suratenna. Sebabna kita pe ninggu geleren kang enda. Ai maka kesabarenlah toto si pebuai man bere-bere enda. Gelah ia pe tenang ukurna erdalan ku jah, lanai lit ukurna nertulih ku pudi. Jadi aku pe ciberem ngerana, enda bas kami nantah pe kali si nambahisa. Sini kelengi kami, kam kerina anak beru kami, apai pe kam la erpilih la erdobah. Peteluken jenda mulianta, melias metami, merandal mehuli, mejingkat, sendah kutadingken me kena kerina nandai bapa, mama, mami, bage pe man teman ndai bapa mamina. Adi kunen perjingkatndu, perhulindu, tek kami maka aloken Dibata tendindu i surga, nakku. Sehat nandai ras bapanta tadingkenndu, bage pe beru Tarigan i rumah. Bagenda Wita, kam ercermin bas aku, nakku. Aku 10 bulan si lewat mamatuandu lawes. Sipatna bali kal ras si mulianta enda. E gia lit dasarku nggeluh, nakku. La banci peratenku jadi ateku, maka ikhlas aku lawes mamatuandu. Lang adi bagi mamatuandu jingkatna, melias metami, merandal mehuli mejingkat, la pernah merawa, la pernah ndembeh, ai kuakap enggo kubuat nali, enggo aku ndelis. Tapi erkiteken lit dasar geluhku, la peratenku jadi Tuhan. Peratenndu maka banci jadi ningku, maka mburung aku la pasi sendah. Ai maka arapen kami, nakku, kam pe pesehat-sehatlah bandu. Ula tangis e la empetkenndu. Adi enggo peraten Dibata jadi, la terampang-ampangi. Adi enggo seh lonceng gereja, berkat kita gereja tupung kita nggeluh. Tapi adi enggo seh lonceng kata Dibata, kita ras ia, terpaksa kita ras ia. La lit dalanta ngelak, nakku. E maka bagem, nakku. Inget rusur uga ulina si mulianta e. Maka kam pe, ning kami mamindu, adi ningku man nande Ginting enda, nande Ginting, kam pe mejingkat, bali ras si mulianta e. Mbacar, setiap kami reh 17 Agustus ku rumahndu, la lit pandangen kuakap kam ras permenndu e. E maka, adi ningku, tah melebesa gia akap si nterem enda aku. Anggaplah bebere kami e beru Tarigan e jadi anakndu diberu, nande Ginting. Anggap ia diberu. Maka bage ningku, lit si nangku sada, Ngerondong denga mbere anakku si dilaki ndai ras calon permenku ndai. Mate anakku ndai, anak seninaku ndai. E maka enggo anggap kami calon permen kami ndai jadi anak kami. Kai bali pembagin? Enggo anggap kami ia jadi anak kami. Kam pe bage ka nande Ginting. Minta tolong kal aku man bandu, ititipken kami bebere kami man bandu, ras kam enda nandena, ras turangku enda bapana. Iserahken kami bebere kami man bandu. Kam pagi engkelengi ia, ia ka engkelengi kam. Anggap ia jadi anakndu diberu. Mbarenda lima pupusndu, gundari enggo enem nande Ginting. Ma enggo ting? Enggo, oh. Gelahken ma enggo Wita. Seh ku puang kalimbubu, nembah jari sepuluh kami, mbera-mbera kai si ndai enggo ikatakenndu man kami, banci pakeken kami, janah banci dalanken kami, janah kami pe ersada, arena ku lebena, kami pe ertoto man bandu kalimbubu kami, gelahna kam pe sehat arenda ku lebe. Enem arah kami keluarga besar Barus mergana. Bujur. I ja nindu ndai kam kalimbubu kami ras puang kami erkiteken permen enda. Situhuna selama enda pe, adina permen enda bahan deher bergandengen rumah kami, itatapna kal kami rusur, iperenna kai gulen kami. E maka i bas e kalimbubu kami, puang kami. Kami tetap bertanggung jawab nandangi permen enda, bage pe ras kempu. Ula bera-bera ukurndu. Bicara kai pe si reh, tetap itanggung jawabi kami. E maka, bage me ningen kami man bandu kam kalimbubu kami ras puang kami. Ula keri terdaram-daram ukurndu. Bagem bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. I jenda pe kami teman-temanndu sada kantor, reh kami maba pertoton ku ruang ICU, gelahna toto kami e pagi mbansa turang enda banci pulih kembali ate kami. Tapi i bas wari Sabtu ndai seh berita man kami keraben, lanai lit perbulangen Kak Juwita nina Pak Barus. Jadi kami pe sengget. La kaken jadi tambar toto kami ndai ate kami teman. Tapi uga ban, i bas tutusna pe ate kami baba pertoton ku rumah sakit. Tapi ngelak kepeken turangta enda. Lawes iendahi Dibata. Kutadingken penakitku nina. Kam pe tadingkenna sehat ka. Maka man bandu teman kami, Kak Juwita, sabar kam, tetap erpengendes man Tuhan, sebab kai pe ningen Tuhan me si tuhu-tuhu pagi mereken kata ajar-ajar ras si pepalem pusuhndu. Maka man bandu pe turang kami si enggo lawes ngadep ku Dibata, seh kam ku taneh Dibata. Arak-arak keluarga si tadingkenndu tetap jadi pendoa man keluarga si tadingkenndu, terkhususna teman kami Kak Juwita, segelah ia pe arenda nari ku lebe, tetap ia erpengarapen man Tuhan i bas ndalani kegeluhenna. Jadi aku pe mungkin cibarem ngenca banci erbelas man bandu. Yang kami hormati keluarga besar Barus dan keluarga besar dari Tarigan, yang kami hormati Kepala Desa Talapeta, Bapak Ibu yang kami hormati yang tidak dapat kami sebutkan. Pertama, kami sangat terkejut mendengar berita duka cita ini, karena pada beberapa waktu yang lalu kita masih sempat berjumpa, Bu, di Rumah Sakit Sembiring, melihat kawan kami, keluarga kami ini, Pak Mulyanta Barus, yang dirawat di Rumah Sakit Umum Sembiring. Saya pribadi mengenal beliau dan sempat bertutur sapa dengan beliau, sering jumpa juga dengan beliau di Desa Talepeta ini. Kami mengenal bahwa beliau adalah pribadi yang baik, pribadi yang loyal kepada pimpinannya, pribadi yang selalu siap membantu kapan saja dibutuhkan. Kami turut berduka cita yang sedalam-dalamnya kepada keluarga besar yang ada di tempat ini, atas nama pemerintah Kabupaten Deli Serdang, atas nama pemerintah kecamatan, kami mengucapkan turut berduka cita dan semoga keluarga yang ditinggalkan cepat pulih dari kesedihannya, karena kehidupan masih kita akan berjalan. Kami berharap semua hal-hal yang baik yang telah almarhum buat selama ini dapat menjadi kenangan yang terindah bagi kita, khususnya di Desa Talepeta ini. Mungkin ini saja yang dapat kami sampaikan. Sekali lagi, terima kasih. Bujur. Kami pe erbelas i bas gelar Yayasan SMP Abdi Karya Desa Talepeta. Jenda terkhusus kami erbelas nandangi kam Ibu Juwita. Kami pe i bas gelar yayasan turut ngenda erceda ate i bas kelawesen Silihen Barus mergana enda. Jadi, arapen kami man bandu, megegeh kam, sebab kai si terjadi nandangi silih kami, enda peraten Tuhan kap si jadi, labo sura-suranta. Jadi, arapen kami, sehat kam i bas penadingken silih enda. Janah ka pe tetap kam mindo gegeh man Tuhan. Jadi enda saja kap kami si banci kami erbelas i bas gelar yayasan, nterem kami jenda sendalinen, e mekap guru SMP bage pe ras murid-murid pe ikut hadir jenda. Jadi enda me kap kami, sehat mejuah-juah kam man ibu kami, Ibu Juwita. Kami dari pengurus OSIS SMP Swasta Abdi Karya turut berduka cita atas berpulangnya Bapak Barus. Semoga Bapak Barus diterima di sisi Tuhan, dan semoga ibu kami dan keluarga yang ditinggalkan cepat terapul. Sekian dan terima kasih. I jenda kami kara keluarga besar CU Bahagia si khusus kal kita umat Katolik, mulai kara dewan pimpinan, pengurus, karyawan, karyawati, terus ku anggota, turut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta enda. I jenda man kam kerina keluarga Barus mergana, adi kata pengapul enggo mbuai kal ndai begikenndu, saja ning kami, mari kita ras ertoto, sebabna kata pengapul situhuna rehna i bas Tuhan nari. I jenda erstabi kami, bacaken kami sitik biodata singkat orang tuanta enda i bas CU Bahagia. Nama Mulyanta Barus, tanggal bergabung 9 November 2020. Jumlah saham sampai gundari lit buaina Rp3.235.000. Janah sisa pinjaman abang enda lit buaina Rp3.400.000. Jadi, sesuai anggaran dasar rumah tangga CU Bahagia, i ja lit anggotata idilo Dibata, maka ia berhak ndatken sosial si rehna i bas CU Bahagia nari Rp10 juta, tambah kari penukur beras Rp1.500.000. Janah saham orang tuanta enda si lit buaina Rp3.235.000. Piga-piga wari enda kari salang sai ukurndu, reh kam ku kantor, i je kari itambahi kami kari penukur bunga Rp500.000. Janah i jenda erstabi kami sitik man bandu keluarga Barus mergana, erkiteken kantorta paksana gundari tutup. E maka mindo man kam kerina keluarga. I ja kari ari Jumat, i je kari enggo buka kantorta i Pancur Batu. I je kari legindu dana sosial si buena 11.500.000 rupiah enda. Enda ras tabi kami mindo maaf kami man keluarga besar Barus mergana kerina. I jenda man kam turang kami si beru Tarigan. I jenda turang, ula kam dekahsa bas kesedihen, melala kami turangndu, aku Tarigan mergangku. Jadi mindo kal aku man kam turang kami, i ja lit saham silih enda, adi ate kami min, teruskenndu kari ku ahli waris. Endam si banci kataken kami bas paksa enda, mbera-mbera kari kata kami enda ipasu-pasu Tuhan. Bujur. Bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, walaupun di dalam keluarga kami sedang berduka. Yang kami hormati Bapak Camat STM Hilir, Kantor Kementerian Agama Deli Serdang Bimas Katolik, Kantor Urusan Agama STM Hulu, keluarga besar Yayasan SMP Swasta Abdi Karya beserta guru, OSIS, dan anak-anak kami semua. Kami keluarga Barus banyak mengucapkan terima kasih, teman-teman, Bapak Camat, karena sewaktu Bapak ini pun sakit di rumah sakit, teman-teman juga tak lupa mendoakan dan tak lupa juga mengunjunginya ke rumah sakit. Itu betul memang jadi semangat bagi kami keluarga, terkhususnya pada saya, karena saya juga merasa ada kawan saya yang ikut merasakan kesedihan dalam hati saya. Jadi, Bapak, Ibu, anak-anak kami, tidak bisa kami balas jasa-jasa kam semua, tapi kami minta doa sama kam, biar kami kuat, dan kami juga berdoa agar Tuhanlah yang memberikan balasan atas jasa yang kam berikan kepada keluarga kami. Jadi, di mana ada kesalahan kami sewaktu kam hadir dalam penyambutan, kami mohon maaf sebesar-besarnya dari keluarga Barus. Sekian dan terima kasih. Oh, dan kami lupa juga ngatakensa bujur man bandu kam CU Bahagia arah bapa kekelengen kami enda, e pe bujur ikataken kami man bandu. Sebab la kami nca erceda ate kami, tapi kam pe keluarga besar CU Bahagia Kabanjahe, e pe ikut erceda ate i bas kelawesen bapa kekelengen kami enda. Melala bujur ikataken kami, bujur. Gia iluh i bas mata, tapi tek kita kerna kejadian si enda rupana bahwa enggo peraten Tuhan si jadi. Jenda terkhusus ka man keluarga Barus, terkhusus man Poda ras Iting, sehat kam Poda, Ting, sabar-sabari. Labo kam ngenca erceda ate. Kami kerina masyarakat Talapeta sungguh sengget, sungguh sedih, sungguh kehilangan kami kelawesen turang kami enda. Tapi uga bahan enggo bage nina Dibata. Bage ka pe man eda kami beru Tarigan. Tek kami eda, kam kalak si kuat erkiniteken. Jadi arapen kami kam tetap megegeh. Sehat-sehat kam. La terolangi kita eda, sebab teh kami nge uga kekelengenndu man turang kami enda. E makana bage ka pe man bandu kam kerina, turang kami Barus mergana, sekali nari kataken kami, kami arah gereja GBI si lit Talapeta enda ikut nge enda erceda ate i bas kelawesen Barus mergana enda. Jadi kami pe labo beluh nggedang ngerana, cibarem bujur ras mejuah-juah kita kerina. Gereja GSPD Philadelphia ikut erceda ate bas kelawesen permen kami Barus mergana. Labo kam ngenca enda situhuna ceda ate kal atendu permen bage pe eda, kerina nge kami ikut erceda ate. Tapi si enda kerina enggo iaturken Tuhan. Metek nge kam enda kerina pengaturen Tuhan permen. Janah kami pe, dah kami kam selaku serayan Tuhan, lit pagi baleng-balengna erukur ban Tuhan. Sebab kita baik burukna mesera ras ugapa pe, kerina enda pagi siperhadapken nge enda man Tuhan. yang pagi si ngadilisa sesuai ras perbuatenta kita bas doni enda denga. E maka megegeh kam ertoto, kami percaya kam kuat, sebab tehndu kerina si e Tuhan si ngaturkenca. Terlebih teman geluh si mulianta enda, bage pe kam orang tua bebere kami mulianta, teman kami Saitun. Ate kami sitik ngerana lebe erkiteken kerna kematen. Sebab ndai begi kami uga dalin-dalinna si mulianta enda idilo Dibata. E maka ningen kami, buat kami bas Alkitab, Job 14 ayat 3 seh 4 nina, "Umur manusia Dibata netapkenca, beligan bulanna ras tahunna. Janah si enggo igarisken Dibata la terkepari." Ate kami enda maka singetken kami, gelah ula kam ndauh serukur erkunai-kunai, dekam bage. Sep begi kami, ia mesui beltekna bagi kata ndai usus berlipat. E kam banci saja adi kurang pedas min ndai baba ku rumah sakit, adi bagenda bage atendu dekam, adi e kari babandu, e turah erkunai-kunai. Adi nulih kita ku kata Dibata, umur manusia Dibata netapkenca. E maka man bandu, si beru bage pe teman kami Saitun, bage pe Barus mergana. Sada rarasen, i ja kam ndai enggo persada-sadaken kerna arihta seh ku kalimbubu, seh ku anak beru, seh ku anak beru menteri. Enda ibereken kami persadaan man bandu, pinggan persadaan. Enda me tandana untuk selanjutna pe kari ula penanda-nandaan, tetap kita ersada, baik i bas meriah ukur, baik si debanna pe. Aloken. Anak beru menteri kami si enggo kam je hadir kam kerina. Ya, bage me kuakap, gua sabancina enggo kapndu je kerina anak berunta e to. Oke. Ya, ai adi enggo kam sikap kalimbubu kami berkat kam. Oke. Sekalenda silih turang, ibereken kami me man bandu pisau pergatgat. Tah la gia akapndu pas inganna kam enda kari arih. Iendesken kami me pisau pergatgat enda man bandu, gelah i bas kai pe kerja i bas kami kerina Barus mergana, pakendu kari pisau enda, gelah sikap ate kami, kerja kami, katawari pe ibahanndu tupuk meriah ukur, ras la meriah ukur. I bas pengendesen kami enda, i bas si kurangna kari ula tama-tama ukur turang silih anak beru kami si nterem, aloken kam dageken gupak pergatgat enda. Aloken. Nya, berkat ka kam ku jabu anak beru menterindu kalimbubu kami gelah nggendeskenndu kerna colok penagani. Sekali enda silih impal turang, iendesken kami man bandu colok penagani, sebab ate kami i bas riah ukur tah erceda ate si lit i bas kami, enggo kari ibahanndu lit api guna nagani, enda iendesken kami alatndu, kam kari erbahanca si ngaturkenca i bas kerinana. I bas si kurangna anak beru menteri kami ula tama-tama ukur, endesken kami me enda pecolok penagani enda alokenndu. Si bebere Barus kerina, sada hakta kerina bas jabu Barus mergana. Ma enggo? Ya. Jadi, aku pe sitik aku erbelas man bandu kalimbubu kami Barus mergana, kerina sada pe la erndobah, si la lit i bas kami pilihen. Bapa kami, nande kami, turang kami, permen kami bage pe ras eda permain kerina. La lit sada pe akap kami erndobahen erpilihen. Keleng ate kami turang permen bibina, bali kal akap kami ras daging kami sendiri. Jadi, sitik kal aku ngerana man bandu kerina kalimbubu kami. Adi la kin ban erkiteken bagenda kejadian rupana, tuhu-tuhu kal ukur kami, bibindu ntah pe turangndu ningku sekali, adi kuidah uga kerna kepulungen kam kerina kalimbubu kami, malem kal ate kami dingen meriah kal ukur kami. Idah kami kal dehndu kam kiniersadan arihndu e kerina. La kal sitik pe teridah kerna kinikurang kebeluhen kami kerna anak berundu. Tertutup-tutupi bahanndu kerina amin pe kami anak berundu enda kerina kurang sempa, kurang ersada arih kami. Tapi i ja i bas kejadin si bagenda rupana, turang permen bibina, ntah kurang kal gia akapndu ndai sikapna pengelako kami bibindu ntah pe turangndu ningku sekali. Ula lit kam sada pe si sangkut-sangkut ukur nandangi kami. La lit kurang-kurangi kami kinibeluhen kami gegeh kami turang permen bibina. E makana mindo aku man bandu. Bagi ersada arihndu e lah pa si genduari enda, bagenda ka ate kami sura-sura kami, kiniersadan arihndu kerina. Lako ngarak-ngarak kami anak berundu kerina, kami si la beluh enda. Kepeken ateku, bagenda kal kepeken turi-turinna kepeken man Dibata. I ja i bas ukurku sedekahna wari enda terjadi i bas kita turang si urak-urak sada si Barus mergana ndai bage ateku. Enggo getem ka pusuh kami, tapi uga getemna pusuhku pe ateku. Kulamlami ka i bas ukurku, gelahna ngasup kal aku ndahiken dahin kalimbubu kami ateku. E ka makana man bandu, khusus lebe man bandu, turang kami tengah. Bage pe ras Aida. Turang, ula kal idorongndu ukurndu si merawai turang. Inenndu kalah dehndu kam permen kami turang si tengah. Aida beru Ginting. Ula kari gara-gara permen kami si sada enda lawes. Lanai kal kari ngetndu permen kami si telu e, nande beru Ginting. Gelahna kam pe ula magin bage ate kami, nande beru Ginting. Ula mekelek-mekelek sabandu rukur e. Maun-maun. Adina siukuri aruslah secara manusia memang la teraloken kita. Reh bagenda si beratna rupana. Aku pe bage nge penggejapku. Tapi kuturiken ka bage gelahna dat-dat sitik kal. Turang kami ras eda kami ras permen kami ateku. E makana bage permenku kerina la erndobah. Baik anak tongah Muil, baik anak tongah Daud, tua tangkel permen bibina. Enda kal nari orang tuanta permen bibina. Sitotoken kal ia, gelah nola kal ia magin-magin. Sehat-sehat ia duana, gelah tetap lalap lit ia jadi man penggurunta. Ersada arihta kerina, siajar-ajaren kita kerina. Gelahna i bas ersada arihta rikut ka ras kami pe anak berundu kerina tehndu, malem ka ate kami natap-natap. Meriah ukur kami, kami pe ambah-ambah kesehaten kami. Jadi, aku pe erbelas ka aku sitik, man permenku si lawes nehken padan ras Dibata. Permen bibina, Mulianta Barus mergana. Adi sekali enda bibi, lanai kam kuperkuanken bibi tengah bage nindu permen bibina. Lawes kal aku ndahi bapanta Barus mergana si enggo kelebai lawes ndai bibi. Bibi tengah bage nindu permen bibina. Si melias la teralang, i ja pe darami kesalahenndu turang bibina. I ja pe la lit aku permen bibina si la suruh. I jenda si hamati kami, kam kerina kalimbubu kami Barus mergana, si nihamati kami kalimbubu kami Ginting mergana, bage ka pe kalimbubu kami Sembiring mergana. I jenda ngerana ku sitik, kutujuken lebe man nande tengah ras bapa tengah. Nande tengah, i bas kelawesen turang kami si tengah e. Ula kal kam rusur ngandung nande tengah. Uga si ban teman. Kerina kal nge si usahaken i rumah sakit. Asal kai pe tindaken dokter ari-ari nge kita kerina teman. Perban keleng ate kita ngenen turang si tengah. Tapi kuga si ban kelengen denga kepe ate Tuhan ngenen ia. Lalap kita la erngadi-ngadi ertoto man Tuhan. Tapi la peratenta jadi nande tengah. E makana ula nari bage min, bage min ateta lalap. Bage ka pe man bandu bapa tengah. Mulai lawes Mulianta enda. Biar kal aku kam ngamuk i jo bapa tengah, biar. Em perban keleng atendu kepe ngenen turang kami e. Tapi la peratenta jadi bapa tengah. Uga si ban kerina nge si usahaken. Tapi kelengen ate Dibata ngenen ia. E maka bapa tengah harus beluh kam baleng-balengi pusuhndu bapangku. Gelah ula kam magit man penggurun kami bapangku. Labo ka la usahaken bage bengomeng. La erngadi-ngadi. Mulih pe aku ntisi lalap ku je ukurku turang. Tapi sempat timaindu aku, maka kam lawes nadingken kami turang si tengah, si la pernah nimbak kataku. Labo kepe man bangku saja kiniulinndu e dekku. Ndai nari enggo kubegiken kerina turang. Kerina kal nge ermorah ate. I bas nandangi beluh kam ngadep kalimbubu e turang. Lawes kal kam nadingken kami, dekku. Harus seminggu denga kal kita ngerana, dekku. Minter kam lawes. Nadingken aku lanai erkuan kai pe, turang. Bagi nipi-nipi e kuakap aku lalap, dekku. I bas kelawesenndu e, turang. Tiap lian adi kuingat katandu, dekku, sedak nari kal nge kuakap tenganindu, dekku. Lanai kal nge sada pelter berekenndu bangku nindu, dekku. Lanai banci kita erbahan rumah sakit enda, turang, ningku, dekku. Adi tangis aku, nina edandu e nindu ka, dekku, lanai terdedeken aku. Kuja kal karinganku, dekku. Bage nina e ndai. Ersedana kal kuakap, turang. E maka lian si melias metami, dekku, langa pernah nimbak kataku, dekku. La kel lit tadingkenndu kata kai pe nandangi aku, dekku. Ntisik saja prosesna, dekku, lawes kam lanai erkuan kita. E makana kutujuken man bandu kerina kam edaku si i jenda. Terutama si tading i Talapet enda. Temanindu kari eda, siajar-ajaren kena edangku. Gelah banci kari ngasep ngaloken si bagenda rupana i bas kelawesen teman e, edangku si telu. Kam jenda si ndeherna, turang. Maka siajar-ajaren kena, turang. Gelah ula asep eda enda kari ngaloken si bagenda rupana, dekku. Lian, nterem denga kal seninaku si kutadingken tengah bage nindu e, dekku. Ku je kam pagi nuri-nuri nindu, dekku. Rasa gundari lanai kena aloi aku, dekku. E maka lian, berkat kam ndai ku Dibata, dekku. Sehat kami kerina tadingkenndu. Sehat kami kerina tadingkenndu turangndu ya, dekku. Endam zaman si kata si kupas. Itambahi seninaku. Bujur sikataken man Tuhan, i bas ben wari enda, iberekenNa denga kesehaten man banta kerina. Siamati kami, kam kalimbubu kami Barus mergana, siamati kami, kam kalimbubu kami Ginting mergana, ras kalimbubu kami Sembiring mergana. I jenda ngerana ateku sitik nambahi kata kaka, turang si tengah, adi ntisik nari turang, enggo kal kami teran rupa ras sora ndai, anggikku si tengah, lanai kal kam banci ndungi arih-arihta ndai. Seminggu si lewat denga kal kita ngerana, anggikku. Ula kam mbiar. Miuda, aku kari ngatakenca nindu, agingku. Kubegi beritandu turang, kam i rumah sakit. Denga kami. Denga kami. Kebeken enggo gawat kam nina turang. Padahal malam Rabu turang, ras silindu e ertoto kami i bas perpulungen kami, Tuhan. Bereken kesehaten man turangku si tengah e ningku. Bekenlah kal terimandu Tuhan, toto kami kerina. E maka, anggiku si tengah, selamat jalan me man bandu adekku. Si melias metami. Memang dekku lit denga turangku e kerina si ngeruhkenca kari. Dahin kami si la ngadung ndai turang si tengah. Lanai kal rukuri aku turang. Jadi selamat jalan anakku. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu. Bage ka pe aku i bas perantauan dekku. Beberendu e je enda kerina turang. Kamlah si ngenenca kerina turang Barus mergana. Bage ka pe man bandu bapa tengah ras nande tengah. Sehat kam ku lebe wari enda. Gelah banci man penggurun kami nande tengah, bapa tengah. E kam nari nge ngenca bapa si tadingken perpudi, ngenen uga kerina tingkah laku anakndu. Jadi, ula kam bangger-bangger nande tengah, bapa tengah. Sehat-sehat kam. Bujur. Perpulungen si ceda ate, aminna gia iluh i bas mata, tapi tetap kita ngataken bujur man Tuhan Dibata. Bekas pengarak-ngarakna banci denga ngelelea karaben enda. Kita ngadep-ngadep kerna turang Barus mergana i Jambur Talapet enda. Sinihamati kami kam kerina kalimbubu kami Barus mergana. Ras temanndu sedalanen apai pe labo pilihi kami kerina. Bage pe, puang kalimbubu kami, Ginting mergana ras temanndu sedalanen kerina, rikut puang ni puang kami, Kembaren mergana ras temanndu sedalanen kerina. I jenda kutujuken lebe man bandu nande ras bapa kami. Sehat kam, bapangku, nandeku. Kueteh kal nge, seh kal getemna, ertambah-tambah getem pusuhndu. Sebab pas 2 bulan si sendah, kerna kam, kita kerina kehilangen seninandu si tengah Ujung Serdang. Penadingken si e kin pe mungkin langa bo denga nesa ukurndu, ceda pusuhndu. Enda enggo ka reh beritana kerna turang kami, perang anak si tengah enda. Lawes ka nadingken kita ndahi Bapa i Surga. E makana i jenda bapangku, nandengku, mindo kal aku man bandu. Kamlah si njaga kesehatenndu, baleng-balengindu pusuhndu, megegeh kam ertoto, erpengendes kam man Tuhan. Gelah reh sehatna kam, arenda nari ku lebena guna ngepkep kami kerina anakndu si nterem e, bapangku, nandengku. Anakndu si nterem e, si nterem ka berbagai macamna. Galang harapen kami. Kam reh sehatna arenda nari ku lebe, ula nari magin-magin. Sebab aku pe la beluh kal uga mbelaskenca. Pas kubegi beritana, kaka tengah enda lawes. Lanai kugejap. 40 menit ngenca memang kubahan titi pentol Rumah Sakit Sembiring, kerna la yakinna aku. Sebab 2 wari sope langa kelawesen tengah enda. Masukken eda bas grupta. Bujur man Tuhan, sebab kesehatan kaka tengah semakin membaik nina. Puji Tuhan ateku. Tapi jam 3.30 karaben hari Sabtu, ertelepon tengah batu 11 nari. Lanai lit tengah enda nina, rempet kal kami lompat begisa, la kami yakin. Uga nge ningku e tengah, kata si apai nge lebe kuturiken, Ngalemi pusuh bapanta e nandeta e ningku tengah. Sanga kuidah kami bas ruang mayat ndai tengah. Sebab eteh kami pe kam kal nge rusur si beluhna. E makana man bandu nande kami ras bapa kami, sehat-sehat kam man penggurun kami anakndu si nterem e, bage pe man eda, edangku, nandeku, kuakap. Megegeh kam eda, perbanyak berdoa, mindo man Bunda Maria eda. Mindo kekuaten, aku tek kam kalak si megegeh ertoto, ras tek kam man Tuhan bage pe. Mindo kekuaten man Bunda Maria eda. Ula nari kam terlolah-lolah, jaga kesehatenndu. I ja pagi eda lit menek pusuhndu i bas la beluhna kami kerina, melala kami. Temanndu arih eda, teleponi kami eda. Turiken man kami, ula babandu sekalak da edaku, sehat kam. Bage pe man bandu turang kami terkhusus si telu, si tala petenda, ras eda kami kerinana. Turang, persada-sada arihndu guna ngkelengi nandeta ras bapanta. Tek aku, yakin aku, ersada arihndu kerinana guna ngkelengi nandeta ras bapanta. Bage pe eda, ersada ka arihndu ras eda beru Tarigan. I ja kin pagi akapndu kurangna, salahna, ula ku darat turikenndu eda, turikenndu man kami. Banci sidarami solusina, bere pendapat kita da eda. Tengah, enggo ben wari ndai tengah. Kuinget kal, tahun baru ndai meriah kal ukur beberendu e tengah. Mama, kasih mama aku uang nina tengah. Minter kal kuinget waktu kam sakit ndai tengah. Sedak dekku. Uga pe la kuakap piah nindu kita ngerana rumah sakit ndai tengah. E gia, yakin aku tengah, percaya aku, kam bakalan menjadi pendoa man kami kerina, terkhusus man nande ras bapanta, bage pe eda beru Tarigan e. E maka, selamat jalan tengah, sehat kami kerina itadingkenndu. Siamati kami, kam kerina kalimbubu kami Barus mergana, bage pe puang kalimbubu kami, ras puang ni puang kami, apai pe la ndobah. Kami jenda ngerana i bas anak berundu, em lebe perlebe ngatakensa man bandu, kam ka tengah kami, gia enggo lawes permen kami enda ka tengah, tabah kam. Memang adina lawes anak ningen seh nge getemna. Tapi ning kami anak berundu, kam erpengendes man Tuhan. Sebab tek kami, kam sada jelma si kiniteken. Ku je nge ngenca endesken bas ngalah-ngalahndu e. Me lit kataken firman Tuhan, "Endeskenlah man bandu, man bangKu, kam si latih ras janah beraten," nina. E maka, ka tengah, bage pe man kam kerina kalimbubu kami Barus mergana, endeskenlah kerina e man Dibata. Jadi, bage Permen, selamat jalan. Tadingken tuahndu i rumah man sembuyakndu, bage pe man orang tuata, gelahna kerina kalimbubu kami sehat-sehat ras jumpa rejeki. Aku pe labo gedang ngerana, cuma em, bujur. Sikataken bujur man Tuhan. I bas jam keraben enda, sempat denga idah kami kam kalimbubu kami kerina. Memang bagi kata si arah lebe ndai enda si nteremna idah kami. Janah jadi kemalemen ate pe man kami anak berundu. Latih bas kam, la telap kam Barus mergana, kami pe liah. Oke. Sebab bagi kata si arah lebe ndai los-los sada ningen, tuhu nge. Si meliarna usur bas jabundu si lawes e. Adi silih enda senang kal kuakap nuruhsa. I bas sembuyakndu erkerja mari silih ningen berkat. Cuman bage gia, siarapken kami tentu kam si tading enda. Arih kam nampilken bana kam kerina. Gelah ku lebe wari enda lit denga min idah kami. Barus mergana si senang ka kin akap kami nuruh kam. Guna muat bagin i bas tengah-tengah jabundu kam Barus mergana. La bage arapen kita lang. Ipelepas kami pe kam lawes ku rumah sakit, pengarapen kami sada dua wari mulih, sehat silih ate kami. Labo bage arapen kami si jadi. Adi dah kami pertangis mama lanai bo bage ukur kami pe ma. Bage. Tempa-tempa kami pe enggo kitik ukur kami. Bage. Lanai lit banci bahan kita sanga rumah ndai. Mungkin bas rumah sakit kari lit tinambarna ateta. Bage. Tapi bage si jadi bas kita, bage si aloken kalimbubu kami. Kami pe enggo aloken kami si bage rupana. Megogo ate kami, cuman bas gogoken ate kami, kam kami pagi tinambar kami ate kami. Gelah kami pe reh ngasupna ku lebe wari enda, uga erseban si mehuli i tengah-tengah jabundu, kam kalimbubu kami, dareh kami, si la pang kami debak kami, katawari paksa pe. E maka, tole pasu-pasundu kami kalimbubu kami, gelah megegeh kami kerina anak berundu, jenari ertambah-tambah pemeteh kami, guna erbahan si mehuli bas tengah-tengah jabundu. Bage ngenca sitik basaku, lit kita si nambahisana. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Melala kal sikataken bujur man Tuhan, sebab i ja enggo piga-piga wari permen kami ngadep man Tuhan, tetap kita iarak-arakna banci jumpa i bas wari si sendah, i bas jambur Katolik enda, pulung kita kerina, la lit alangna i bas kai pe sehat mejuah-juah kita kerina itadingken permen kami enda. E makana sihamati kami kam kerina kalimbubu kami, seh ku puang ni puang kalimbubu kami sada pe kam la ipilihi kami. I jenda ersentabi kal kami man bandu kerina, kalimbubu kami, puang kalimbubu kami kerina. Tah i ja gia ndube i bas nderbih nari, kurang pas akapndu kerna pendahiken kami dahin kerna kelawesen permen kami enda, si enda kerina, la luput kekurangen i bas kami, anak beru menterindu, sebab labo anak berundu si salah kerina, si kurang beluh, kami pe anak beru menterindu kurang denga beluhna. E makana em si man ajar-ajarenndu kami kerina, si man totonkenndu, gelah sehat-sehat kita kerina, reh ngasapna kami lalap numpak-numpak kam kerina. Janah reh sehat-sehatna ka kam kerina i man ingan kami ergani-gani. Sebab kami anak berundu, anak beru menterindu kerina, butuh kal kerina ingan ergani-gani nandangi kam kerina, puang kalimbubu kami. Maka bage ningku, adi aku sendiri lebe tuhu kuataken, i bas kelawesen permen kami enda seh kal kuakap sakitna. Nterem kal kam puang kalimbubu kami Barus mergana, tapi adi lian enda la kuakap nanam erpuang kalimbubu nandangi ia, sebab banci kataken bas kedayaina banci mbiar pe ia kundul ndeher ku darat adi idahna kami. Sebab asal idah kami ia minem saja bas kedaya bage, mis kami reh tawe-tawe kami ia. Kai bi? Pindai namanndu bi? He, bage merusur kam, jadeh kam buaten e. E makana mindo kal kami man bandu kerina permen kami. Bage ka kal kari bandu man kami turang bibina kerina kam. Turang kami enggo metua, eda kami pe enggo metua. Lang adi je pe igelgel, kerina turangku e, turang kami e, metami kerina man kami. Turangna, bage pe mama-mama kami kerina, la kami mbiar. E makana bagem sura-sura kami. E makana bagem ningku man bandu. Terlebih-lebih nandangi kam permen kami beru Tarigan. I ja, i bas penadingken lian enda, adina kudahi kam ku rumah sakit, kutahan-tahan, lang aku pe sakit kuakap ngenen-ngenen, sebabna la kusangka, sanga minggu pe reh aku ku rumah, meriah ngerana denga aku ras ia, kundul ia. E makana mulih runggun gereja rumah sakit nari katakenna ia enggo ruang ICU. Ai, sengget kal aku. E maka pepagina reh aku ku jo, sekali nari kal kuidah bedakkenna matana kulebuhi ia. Ai, ideh kam. E makana gundari kuidah ayo ndai enggo siang permen bibina. Tek kal aku kam, kalak si erkiniteken, megegeh. Sebab kuidah pe uga bas ku gerejandu, bas tanggung jawabndu, paroki, gereja, tah kai deba ngasap kam jabatsa. E makana megegeh kam, yakin kal aku. E makana pedas kal kam terapul. Megegeh ka kal kam ertoto jenda nari ku lebe wari, ula goyah kinitekenndu permen bibina. Tetap pertahanken. E makana man bandu kerina permen kami, persada-sada arihndu. Ula teridah pagi bandu lian e lanai lit rumah. Idah kami, bagi si enggo nenda ersadana arihndu idah kami kerina, sebab kami ersada kal kerina arihndu sedekah enda nari. Idah kami la pernah begi kami persoalen-persoalen kai pe antara kam, terlebih-lebih permen kami ras lian enda, adi aku sendiri la pernah kubegi beritana ia rubat pe. E makana deh kam, bagem ningku, sicimbangen pe kam la pernah kuidah kam sada pe la meriah-meriah kal ukur kami kerina, natap-natap kam, asal lit kerja-kerja kami, meriah ukur kami, suami-suami istri kam kerina reh ndahi kami. E makana bagem, pertahankenndu kal sura-sura kami, bagem nandangi kami ula erpenanda-nandan, lian e lanai i rumah. E makana bage pe man bandu turang kami ras Aida ka tengah. Aku adi kuidah deh kam tangtang seh ndai uga permejandu tengah lanai aku pang ngerana. Tangis pe ateku lanai pang lang. Sebelum reh ambulan ndai, enggo sedak kal kuakap sekali kunderkuhken kal ateku. Lanai aku pang tengah. Ai uga nge sekali enda turangku ai ateku. Ai makana gundari enggo kuidah kam ngasup ngapul dirindu ndai tengah bujur kal kuataken man Tuhan. Kena bujur ka kuataken man bandu tengah. E makana peturah-turah ka ukurndu, pesehat-sehat bandu tengah, gelah ngasep kam lalap katawari pe. Ngarak-ngarak kami tengah. Kam sekalak perbapan si paguh kal nge kuidah sedekah enda. E makana la kuharap bagah ndadai kal rawandu, tapi yakin ka aku, bage kal ari, bagi nanam kebenen anak perana e kal denga kal akapna e ateku. Bage me ukurku, e makana gundari enggo tetap ukurku tengah, enggo sehat kal kam kuidah ayondu e. Janah enggo ka kam ngasep ndai ngataken bujur man Tuhan i bas kerina acarandu saat kam ngerana. Enggo bujur kal sikataken kerina. E makana pesehat-sehat bandu tengah ras Aida. Ulanai ukurindu kerna lian enda kal, kal. Tatap permenku si tading e ras kempunta e kerina. Je pagi malemna uga ban. Sebab adi kesah metehndu, la lit tambarna tengah. Enggo bagendu bai sini ipindoken lian enda, enggo suratkenna bas telapak tanganna i, kam pagi ngasa je ngenca umurndu nina, bage marenda pindokenna, la daur lewati 1 menit pe. E makana bage me ia ukurindu gelahna ula kam lalar, bage me sura-sura kami. E makana bagenda me kataku man bandu kerina kam puang kalimbubu kami, megegeh kam kerina ertoto, persada-sada kal kerina arihndu, gelahna malem pagi ateta, jenda nari ku lebe i bas penadingken lian enda, bage gia getemna pusuhta gundari. E makana aku pe bage me ngenca kuakap si banci kubelasken kata, enggo min aku nggedang kal ngerana e gia. Sebabna ateku pe sedekah enda kutangisi kal, kuserah kal kuakap. La kutangisi, lanai kutangisi. Natap-natap kam kerina. E makana bagem, labo perban la ateku morah, morah kal ateku ngenen permenku e. E makana bagem, bujur kukataken man bandu kerina, bujur man Dibata, bujur. Bai bujur man, terutama man turang kami lebe beru Barus kerinana la ipilihi kami mulai kenjahai nari seh Pak Kenjulu. Bage pe bengkila kami, impal kami, silih kami. La kal kepe teridah bandu kerina anak beru kami. Kami si telu la erturang bage pe bapa kami. Peridah kami penumpak-numpakndu, mulai kin etehndu berita senina kami enda enggo lanai lit, enggo sikap bandu kerina. I bas si e kerina, melala kataken kami bujur man bandu kam kerina anak beru kami, sada pe la pilih kami. Bage ka pe kerina man bandu kam anak beru menteri kami, rikut pe lit deba je kuidah anak beru si ngukuri bas tengah jabu kami. Kata si bali ka pe ipeseh kami man bandu kerina, mbue bujur, sada ngenca si banci ipeseh kami i bas paksa enda. Ertoto kami arenda ku lebena man Dibata gelah Ialah si ersemulih man bandu sada persada kerina. Bagem sitik arah aku nari, mbue bujur, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Enggo seh paksana kita sira. Ku kerina kade-kadenta ersemekah ngataken kata sira. Kai si belasken, kai si turiken, makana payo. Enda permen uis si sada rupa, uis, uis persirangenta. Bagem dage pinterlah dalindu ndahi Bapa si ni Surga. Jadi, ula ermora-mora, ula ermenek-menek, sirang dage kita permen. Sirang mejuah-juah. Ula ermora-mora, sada tendi ku rumah, bujur keleng due permen. Bujur permen, selamat jalan. La tutup, la tutup, la tutup. Atrek kita, atrek kita. Surut kita ntisik. Bereken man Barus mergana lebe. Puasina lebe, puasina. Surut kita lebe, puasina lebe. Puasina lebe. Puang dareh, e maka kita anak beru, ras anak beru menteri. berkatna. Me dage aku, o turang, ngambur perdalan. Tading me kena mejuah-juah, tedeh pagi atendu aku turang. Tatapndu pagi gambarku. Ujingkang kena e, uga e ko lu turang. Sura-sura ku perlajangen, menam lanai siat pusuhku nginget kena. Bage madi pengindo. Tading turang, enggo tading mesayang. Tading turang, kena i jenda. Turang enggo sirang mesayang, sirang kita lebe. Ula mora-mora, ula menak metami. Pas pusuhndu. Ias menda gelah iluh mambur, o turang, ras kita sirang. Maka aloi, aloi, aloi kal kami permen kukelengi. Juah-juah kami kerina itadingkenndu. E maka aloi, aloi, aloi kal kami kalimbubu Barus mergana. Inget kal kami, singet gelarndu nge kalimbubu. puang, anak beru are ka kam erdalin. Anak beru menteri pe are ka. Sebab jah tukang petota arah lepan. Terusken po tadi. Musik saja. Enggo ben wari ndai abangku enggo sundut matawari ku gelapna. Pulung kerina kade-kadenta, peberkat kam sirang lanai bo muni. Kai nge si kuturiken, kai kubelasken, makana payo. Enggo senge paksana abangku lanai ngelolo kita sirang. Serko tangis kerina kade-kadenta, peberkat kam sirang lanai bo muli. Ku ja nge kuturiken, sedakna abangku i bas pusuhku. Enda abangku uis dagangen bentar, uis si sada rupa, uis kesirangenta. Bage bangku pinterlah dalanndu ndahi Bapa si ni Surga. Tading kami seninandu. Ula ermenek-menek, ula kal kam percian, sirang dagena kita bangku, sirang abangku mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tending ku rumah, bujur keleng bandu e abangku, bujur abangku, selamat jalan. Ia, kerina kam Barus mergana endesken bunga selamat jalan si enggo lit bas tanndu. Ngumputi kam kari Ginting mergana si mada dareh, bage pe Sembiring mergana puang dareh. Anak beru adi enggo lit bas kita jenari teman sejawat kerina. Datanglah Roh Maha Kudus, masuki hati umat-Mu, sirami jiwa yang layu dengan embun kurnia-Mu. Roh cinta Bapa dan Putra, taburkanlah cinta mesra dalam hati manusia. Cinta anak pada Bapa. Datanglah Roh Maha Kudus, bentara cinta Sang Kristus, tolong kami jadi saksi, membawa cinta Ilahi. Lidah, api, angin, taufan, lambang Roh Kudus yang Ale bapa turang ras senina, ope denga kita erbahan pesirang-sirangen ras temanta enda, mari dage kita ngataken mejuah-juah ia berkat. Mbera-mbera totota enda, lit bas wari si sendah kerinana, nambahi kekelengenta ras nambahi kinitekenta. Mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si perkuah ras si perkeleng, kegeluhen ras kematen kami lit i bas tanNdu. Kam enggo ndilo teman kami enda i bas kegeluhen i doni enda nari, ngadep ku lebe-lebeNdu. Alu erceda ate, tedis kami i jenda i lebe-lebe pakna enda. Tapi bage pe kami erpengarapen man bandu kerna kekekenna. Erkiteken Kristus enggo keke si pemenana i bas jelma si mate nari. Maka kelengi min ia, o Tuhan. Kelengi min ia, janah aloken ia i bas tanNdu si perkeleng e. Toto iendesken kami man baNdu erkiteken Kristus Tuhan ras kelang-kelang kami. Amin. Guna pemasu-masun kuburen. Tuhan kami Yesus Kristus, Kam pe nai enggo ikuburken ku bas taneh telu wari dekahna. Kami mindo, pasu-pasu min kuburen teman kami enda, gelah min kawanNdu enda si nitamaken kami i jenda pagi keke mulihi ras Kam, janah nggeluh rasa lalap. I bas gelar Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amin. Jadi, gundari peti enggo banci itamaken ku bas, jenari ras kita rende si pudi. Angkat, angkat. Oke, surut. Mantar, mantar, angkat, angkat. Oke, oke. Oi, duduk, udah. Out. Ya, go. Ertoto me kita. O Bapa, si meteh geluh kami manusia, Kam enggo ndilo teman kami enda ku lebe-lebeNdu. Bangke teman kami enda ikuburken kami ku taneh si asalna kin i bas taneh nari. Tapi kami tek maka Kristus denggo ngubah kula si la metunggung enda jadi kula si mbaru si seri ras kulana. Mbera-mbera Kam, o Bapa, ngaloken teman kami enda i bas dame, janah pekeke ia lako bengket ku kegeluhen si rasa lalap. Erkiteken Kristus Tuhan ras kelang-kelang kami. Amin. Enggo sieteh maka sanga kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus, janah mate ka ras Tuhanta Yesus, temanta enda, Mulianta Barus. Genduari enggo mate ras Tuhanta Yesus Kristus, mbera-mbera ia nggeluh ka i bas kula si mbaru bagi Kristus, kegeluhen ras kekekenta. I bas gelar Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amin. Amin. Teman kami si nikelengi, Mulianta Barus. Mbera-mbera kam engket ku kegeluhen si mbaru alu maba kemenangen Kristus, i bas gelar Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amin. O Tuhan Yesus Kristus, Kam enggo nai pekeke sada anak perana i kuta Nain. Bereken Kam min kegeluhen si mbaru man teman kami enda. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. O Tuhan Yesus Kristus, Kam enggo njanjiken pardis man pengerampok si erkadi ola. Alokenlah min teman kami enda i bas kerajanNdu. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. O Tuhan Yesus Kristus, teman kami enda enggo ngaloken sakramen peridin, mbera-mbera ipersada Kam ia ras kalak si badia i Surga. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. O Tuhan Yesus Kristus, teman kami enda enggo ngaloken kulaNdu ras darehNdu, aloken min ia i bas kesenangen Surga. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. O Tuhan Yesus Kristus, kami paksana erceda ate erkiteken kematen teman kami enda. Apulilah min kami alu pengarapen man keluahen si rasa lalap e. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. Turang. Manusia jadina i bas taneh nari, e maka ia mulihken ka ku taneh. Mbera-mbera Kristus naluken kematen e, janah pekeke ia ka mulihi i duru si mate nari, i bas wari pendungi. I bas gelar Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amin. I bas gelar Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amin. Ngadi min ia i bas dame. Amin. Mari sibahan pertoton bagi toto si Kristus sendiri man banta ninta. Bapa kami si i Surga, iperdiakenlah gelarNdu, rehlah kinirajanNdu, sehlah peratenNdu i doni bagi i Surga. Berekenlah man kami sada wari enda, nakan kami si tep-tep wari, janah alemi salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak kempak kami. Janah ula bai kami ku bas percuban, tapi pelawasilah kami i bas si nina. Sintabi Maria, si nidemi perkuah. Amin.